Helo, enw fi Dilynwch a dwi'n mynd i fod yn rhannu chydig o dips adolygu efo chi. Mae cyfnod arholiadau yn gallu bod yn anodd, boed o'n dygau, lefel A neu arholiadau prifysgol, ond os ydych chi'n paratoi ddigon o flaen llaw, byddwch chi'n fflio drwyddyn nhw. Tip prif un felly, byddwch yn drefnus. Fydd hyn bod yn haws i'r ein ag eraill, ond wrth gael trefn ar eich hun a trefn ar eich gwaith, byddwch chi'n gallu gwneud y mwyaf cyfnod adolygu. Be am greu amserlen? Yn hytrach na adolygu bob dim ar un waith, rhannwch o i dalpio bach am gyfnodau hirach. Pwynt rhif 2. Creu gofod adolygu. Adolygwch yn lle bynnag sy'n gysurus i chi, boed o ar ddesg neu ar wely neu lle bynnag da chi'n teimlo hapusa. Y peth pwysig ydy bod yna'n byd o'ch cwmpas chi'n tynnu'ch sylw chi, enghraifft ffôn symudol. Be am i droi ei ffwrdd nes ydych chi ar eich egwyl? Dod o fi mlaen i bwynt rhif 3. Amser i ffwrdd o'r llyfrau. Mae cymryd egwyl mor bwysig. Cymwch aml i egwyl er mwyn gallu gorffwyso'r ymennydd. Yn bersonol dwi'n cynnwyd ychydig ymarfer corff i glirio'r pen, ond gnewch chi be bynnag sy'n diwtio chi. Pwynt rhif 4. Rhannwch yr adolygu i fyny. Peidiwch â trio gwneud o i gyd ar un waith. Rhannwch y gwaith i fyny a gnewch o un pishin ar y tro, a gnewch y defnydd mwyaf o post-it notes a highlighter pens. A'r pwynt ola ydy byw'n iach. Digon hawdd wedi ystyr am goffi er mwyn cael chydig o gaffi i gadw chi'n effro, ond dwi'n meddwl bod dŵr yn gymaint gwell i fwydo'r ymennydd. Hefyd, triwch osgoi siwgr artiffisial, ac yn hytrach, ewch am fwyd sef o llwyth egin i nhw fatha cnau, hadau a physgod. Ac yn ola, triwch gael digon o gwsg er mwyn cadw chi fynd drwy'r cyfnod arholiadau. Dyna ni felly, 5 pwynt i helpu chi adolygu, pob lwc mawr i chi a gobeithio fydd y cyfnod arholiadau ddim yn rhy drwg. Tara!